Kei te tū tonu te puehu, me aha rā te whenua i Shelley Bay i Te Whanganui-ā-Tara, whai muri iho i te tono whakahē hou i tāpaetia atu i te rā nei. Ko te take i kōkirihia ai te tono hou nei, ko te kitenga o tētahi hapa i te hātepe a te Kaunihera o Te Whanganui-ā-Tara i whakaae atu ai rātou kia whakawhanakehia taua whenua. Ko tā Peter Jackson, kaihanga kiriata, rāua ko Ian Cassels, kaiwhakawhanake whenua, ētahi e tohe ana ki a rāua anō. Hei tā te iwi mana whenua, i hē te hokotanga o te whenua ki ngā kaiwhakawhanake i te tuatahi. Nā, ko te hiahia o ngā kaiwhakawhanake mō te whenua nei kia tū te 350 whare hou, he wharekai, he paparēhia, he toa hokohoko anō hoki.